Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali kita bertemu dan berjumpa bersama Wiro QQ atau Cak Warto di Pasujutan Songgolangit. Kali ini tokoh-tokoh masyarakat sedang berkumpul. Ini enaknya kita ngerokok, ngopi, yang disingkat ngorok, sambil ngopi, ngerokok, cari ilmu dengan Mbak Wiro QQ. Monggo ingkang badhe tanglet mengenai apa saja, sharing apa saja, barangkali ada yang perlu dipertanyakan tentang kehidupan, tentang keadaan yang sekarang telah terjadi, bagaimana kita harus mensikapinya. Atau mungkin saya akan bertanya terlebih dahulu, Mbak, nyantai nggih Mbak kalian merokok gitu ya? Siap. Kalau melihat situasi sekarang ini kok semakin kita bingung mana yang harus kita turutin, Mbak. Aturan pemerintah kah? Atau para alim ulama yang harus kita turutin? Sebab ada beberapa kali kita nggak bisa Jumatan, terus ada beberapa kali kita harus ya istilahnya nggak bebas gitu, nggak seperti yang kemarin-kemarin. Sekarang aturan itu harus kita lakukan untuk menjaga yang namanya kita tidak terkena virus. Apa benar, Mbak, virus itu ada dari dulu? Nun sewu, kita ini orang awam dengan hal-hal seperti itu. Tapi kalau yang namanya ibadah kita dibatasi atau mungkin tidak boleh memakmurkan masjid, nah itu kayaknya kita kurang bisa menerima. Gitu. Gini, namanya siapa, Pak? Saya Nurul Gunawan. Dari mana, Pak? Saya sebetulnya sih dari tadi, Pak. Surabaya asli saya, Pak. Nah, ini dan Nurul. Iya. Dari Surabaya jauh juga ya. Iya. Kalau pertanyaannya, kita harus nurut sama siapa? Nurut pemerintah apa ulama gitu ya? Iya. Nurutin dua-duanya. Selama umaro dan ulama ini bekerja sama, ya, berdampingan antara umaro dan ulama, dalam arti ulama sebagai penasehat umaro. Ulama itu bukan anak buahnya umaro, gitu ya. Umaro itu orang yang diberikan amanat untuk mengatur, mengurus tatanan di dalam pemerintahan, itu kan umaro. Ya, dari tingkat kelurahan sampai presiden itu umaro ya, dan jajarannya. Nah, ini harus untuk membangun sebuah peradaban bangsa dan ketentraman negara, keamanan, ketertiban. Ini sebaiknya bekerja sama antara ulama dan umaro. Ulama itu posisinya sebagai penasehat umaro. Tuh. Saya pernah dengar yang katanya tegaknya suatu negara itu ada 4 pilar. Ya. Yaitu ilmunya para ulama, terus adilnya para pemimpin, terus dermawannya orang-orang yang kaya, dan doa fakir miskin. Ya. Ini keempat ini kalau salah satunya enggak berfungsi, negara tidak akan bisa berdiri, apa benar? Ya emang begitu konsep. Dalam arti
konsep yang diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu hadis itu tidak ya? Itu hadis ya, hadisnya bahasa Arab lah. Karena hadis itu sabda Rasulullah. Ininya gini, kiwamud dunya bi arba'atin apa? Jadi tegaknya dunia bahkan bukan negara, kiwamud dunia. Tegaknya dunia ini terjadi dari beberapa negara. Jadi negara-negara ini pun akan tegak gitu. Bi arba'atin apa? Itu dengan 4 golongan, 4 kelompok ya. Nah, 4 kelompok ini namanya tegak kan berarti 4 kelompok ini sebagai penegaknya. Penegak itu ya pilar kalau sana. Dan khususnya di Indonesia ada istilah 4 pilar. Ya, 4 pilar ya di Indonesia ini ada 4 pilar. Nah, tegaknya dunia ini kata Rasulullah, kiwamud dunia biar batin apa tadi. Tegaknya dunia ini ditunjang oleh 4 golongan manusia. Yang pertama, bi'ilmil ulama. Ilmunya ulama, kemudian bi'adil umaro, dengan adilnya para pemimpin, umaro itu pemimpin. Ya, kemudian bisa khawatir agnia, kedermawanan orang kaya. Terus bidakwatil fukara, yang keempat dengan doanya orang fakir. 4 ini harus kerjasama. Umarok bekerja sama dengan ulama. Ulama sebagai penasihat umarok. Umarok melaksanakan kebijakan berdasarkan nasihat ulama. Kalau ulamanya jangan. Ini resi ya ulama ini. Kalau di pewayangan resi, ya kan? Resi. Kemudian, nah ulama dan umarok ini bekerja sama. Nah ini yang digarap oleh ulama dan umarok kan ada orang yang kaya, ada orang yang miskin. Nah ini juga punya peran. Jadi bagaimana caranya ulama memotivasi para agniya, para orang kaya ini supaya dia punya sifat sakho ya, dermawan. Makanya ulama yang menerangkan ada zakat, ada infak, ada sedekah ya kan? Itu tugas ulama. Itu. Nah, kemudian umaroknya ngatur dalam urusan tata negara. Gitu ya, mana yang sesuai dengan keadaan dilaksanakan sesuai dengan nasihat-nasihat para ulama, apalagi Indonesia khususnya kan berjuangnya para ulama dari zaman dulu gitu. Nah, kemudian orang fakirnya ini kan harus dilibatkan supaya orang fakir ini bisa sinergi dengan harmonis dengan orang kaya. Orang fakirnya dia juga akur dengan yang kaya gitu, bukan menulari. Iya, bukan ada yang ngomong nulari, ya, ketularan jadi miskin. Orang kaya ini nggak akan jadi kaya kalau nggak ada orang fakir. Dia disebut agniya, disebut orang kaya kan ada orang fakir. Ini disebut umarok, disebut pemimpin karena ada rakyat, dan yang menjadikan ini pemimpin rakyat. Rakyat itu ada yang kaya, ada yang miskin. Makanya peran kerjasama ulama dan umarok ini mensinergikan orang kaya dan orang fakir ini supaya sama-sama bekerja sama dengan mendukung semua program pemerintah. Dan pada dasarnya pemimpin manapun, pemerintahan manapun adalah dalam rangka mencerdaskan bangsa. Ya, ulama dan umarok ini kerjasama dalam rangka apa? Mencerdaskan bangsa. Kalau seandainya ada yang membelokkan gitu bisa fatal nih Mbak. Belokkan kemana? Artinya mungkin ada yang mau menjual apa, memperjualbelikan ayat, atau mungkin yang hak dikatakan batil, terus yang haram dikatakan halal. Dalam situasi seperti ini, wah itu sangat-sangat menyengsarakan rakyat ya Mbak. Ya itu namanya durhaka, pasek. Cuman
dalam kehidupan dunia, yaitu antara hak dan batil itu bersaing bersama-sama. Yang hak maju, yang batil maju, ini loh. Yang jadi masalah sekarang, yang hak ini tidak termanage dengan baik, sementara yang batil ini manajemennya luar biasa, sehingga jauh-jauh hari itu ya Sayyidina Ali kalau mau baca itu mengingatkan begini, al-haqqu bila nizam yaklibuhul batil binizam. Hak, kebenaran yang tidak diatur dengan manajemen yang baik, yaklibuhul batil binizam, akan dikalahkan oleh kebatilan yang diatur dengan manajemen yang rapi, sehingga kebatilan merajalela karena yang hak ini tidak dimanage dengan benar. Artinya antara ulama dan umaro nggak bisa jalan bareng. Umaro sekarang justru cenderung mentang-mentang kuasa, padahal kekuasaan ini amanah dari bawah, dari rakyat ya, yang terdiri dari orang kaya dan orang miskin ini. Dia harusnya membantu amanah itu untuk mencerdaskan bangsa. Nah, bangsa yang cerdas itu artinya bangsa yang beriman, bertakwa dan berakhlakul karimah. Insya Allah kalau pemerintah dan umaro kerjasama dalam rangka mencerdaskan bangsa, membangun pribadi-pribadi bangsa yang beriman, bertakwa dan berakhlakul karimah, beres dunia ini. Yang kaya berakhlak, iman, takwa, berakhlak. Yang fakir beriman, takwa dan berakhlak. Sekarang orang yang kaya kan mentang-mentang kaya. Sampai ada lagu peringatan, jangan mentang-mentang kaya. Apa itu lagu siapa itu? Gimana lagunya gimana itu? Jangan mentang-mentang kaya. Nah itu memandang orang. Nah itu enak ya, suaranya enak ya. Ada sampai ada peringatan itu. Kenapa? Ini orang kaya nggak berakhlak, nggak beriman, nggak bertakwa. Nah tugasnya ini, tugasnya ulama ini membina ini kerjasama. Gitu loh. Kalau ada manajemen yang bagus, itu orang kayanya akan beriman dan bertakwa, berakhlak. Nah karena dia beriman, bertakwa, berakhlak, dia ingat bayar zakat harta, dia bayar zakat itu, mau infak, mau sedekah, mau karena dia berakhlak, dia juga tidak melecehkan orang yang fakir, juga ada rasa kasih sayang terhadap yang fakir, ada kepedulian sosial, sehingga tidak terjadi kesenjangan dalam kehidupan. Nah orang enggak ate ngotel ya, cara Surabaya ngotel ya. Kate ngotel sungkan sing wis lima ngotel iki. Apa ngotel apa ngentet apa sungkan mergo yang kaya beriman, bertakwa dan berakhlak. Itu sebetulnya. Jadi ini empat ini nggak bisa. Kalau empat ini bisa, nah ini bagaimana? Ini kan antara umaro dan ulama nggak nyambung ya, gimana? Malah ada terkesan kalau ada suatu kepentingan. Iya, ada kepentingan ya. Tadi itu antara hak dan batil tadi. Ya terus tadi apa? Menjual ayat-ayat dibelokkan dengan menjual ayat. Nah ini loh yang ini. Ini namanya nggak berakhlak. Ya dan nggak beriman dan nggak bertakwa. Karena kalau dia ulama yang beriman dan bertakwa, nggak mungkin berani jual ayat Allah untuk kepentingan, membawa ayat-ayat hanya untuk kepentingan supaya dapat sesuatu dari pejabat misalnya, dapat sesuatu dari orang kaya untuk kepentingan kesenangan pribadi ya susah. Ini namanya nggak beriman, nggak bertakwa. Kalau beriman bertakwa kan orang beriman yang bertakwa kan dia berusaha menjauhi larangan Allah, dan menjual ayat Allah itu larangan. Wala tastaru bi ayatillahi samanan qalila. Jangan kamu menjual ayat-ayat Allah dengan harga yang sedikit. Ayat Allah itu untuk kebahagiaanmu, kesejahteraanmu, ketentramanmu, keselamatanmu dunia sampai akhirat. Jangan cuma dijual dengan nilai duniawi semata-mata. Kalaupun kelihatannya dipandang sukses gembledor, ada sukses sesaat pandangan manusia, tapi dia sudah membinasakan dirinya, meletakkan kegagalan sejak awal. Dia sukses sesaat tapi gagal selama-lamanya. Karena apa? Ayat Allah yang tadinya untuk kebahagiaan akhirat dijual untuk nilai dunia. Itu yang dimaksud jual ayat Allah itu. Akhirnya yang jadinya tumpang tindih, akhirnya antara ulama dan umaro.
nggak jalan. Ntar kalau ada ulama yang rada jejak dikit kritik, ntar dikriminalisasi lah, apa gitu ya. Nah ini kadang-kadang gitu ya. Harus sama sih ulamanya juga memberikan bimbingan, memberikan nasihat, mencontohi akhlak-akhlak yang karimah, ya kan? Ya dengan cara-cara yang santun, bil hikmah ya, ngajak bil hikmah. Contohnya seperti sholat aja kan nggak mustahil pimpinan sholat itu salah. Imam salah kan bisa aja terjadi manusia. Nah, tetapi makmum pakai etika kalau negur kan diajarkan. Kalau imam salah, jangan, weh salah lu kan nggak boleh, malah jadi batal sholatnya. Jadi kalau imam salah misalnya, makmum cukup subhanallah, pakai etika tetap ya kan. Itu. Nah, ini jadi jagalah keharmonisan ulama dan umarok ini sama-sama bekerja mengemban amanah untuk membangun manusia yang beriman, bertakwa dan berakhlak. Ini kalau terwujud nih, nggak ada korupsi ya. Wes ya nggak ada korupsi, nggak ada orang nyolong, nggak ada maling, nggak ada orang ngentit. Kenapa? Udah beriman, bertakwa. Nah, ini cuman tadi itu antara hak dan batil tadi. Gitu loh. Kadang-kadang kebatilan dibungkus dengan hak gitu. Ya kan? Jadi jelas-jelas itu keburukan dibungkus dengan kebaikan, kebohongan dibungkus dengan kebenaran. Nah, ya tadi itu 4 pilar ini. Ya, ulama dan umarok harus kerjasama dalam rangka membentuk atau membangun kehidupan manusia yang beriman, bertakwa, berakhlak karimah. Nah, rakyat ini ada yang kaya, ada yang miskin. Nah, udah ini HP. Kira-kira kan gitu kan yang dimaksud ya. Iya. Nah,